Alright, shalom, shalom. With the Hebrew Israelites coming week in and week out to prophesy the downfall of America, AKA Babylon. You know, and to wake up you so-called blacks, Latinos, and Native American Indians, and you confusion of faces, which are Israelites. You know, according to the Bible, we are God's chosen people. But before all that, we want to give all praises, honor, and glory to Yahweh, Bahashem, Yahushai. Wa Bahashem Rebka Kodash. Double honors to the elders and apostles of Great Millstone that do rule well. You know, peace and blessings to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Dawadat that are laboring and pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. You know, once again, we are here again on the streets, you know. The Most High gave us another day to come here and prophesy. You know, so what we want to do, you know, want to talk to the so-called Suriname people here in Suriname, you know, in the Suriname language, so that they can understand with what we're saying. So without further ado, we're gonna change the language. So brada nanga sisa, unu na den Hebreeuwse Israëlieten, de zogenaamde nengre nanga den ingi nanga den confusion of faces, san na Israëlieten, yu sabi toch, den wan san e gersi den tra nations, den heidenen, ma na Israëlieten. Yu sabi toch, un kon fu kon wiki den sma dati, èn un kon fu kon taigi den, un kon fu kon taigi den, warskow den fu san e kon. Yu sabi toch, taki derde wereldoorlog de leki dya, mark of the beast, which is the RFID microchip, na soon o kon mandatory. Yu sabi toch, na soon den zogenaamde wetiman o meki verplicht. Yu sabi toch, tan langa ala sma o abi fu teki en. Yu sabi toch, noso yu no man bai, yu no man seri. Yu follow? Èn tide, wan condemn Easter. Yu sabi toch? Wan lo sma e waka waka psa, ma den no sabi a betekenis fu Easter, taki na wan wicked sani. Yu sabi toch? Taki Pasen na wan wicked sani dape. Yu sabi toch, is a satanic god. Yu follow? Want omeni sma e worship wan lo Pasen, wan lo sani, yu sabi toch? Want tamara na eerste Pasen toch? Aksi den san den sabi fu Pasen. Yu follow? Want a Pasen no biblical. Next fu Pasen skrifi na Bijbel. Den kerki span unu. Soso demon de ini den kerki nanga den. Follow? Next den no sabi. Èn dati meki a moro hei wan Yahweh. Yu sabi toch, a wan san un e kari Gado en tru nen na Yahweh. Yu sabi toch, e angri, e atibron na un tapu. Omdat un e dini wan lo falsi sani. Next fu den sani skrifi ini a Bijbel. Yu sabi toch, pe a skrifi taki ya un mus hori Witte Donderdag. Yu sabi toch, Goede Vrijdag, Stille Zaterdag, eerste Pasen, tweede Pasen. Pe a sani dati skrifi? Sortu scripture? Yu follow? Dus na tide un kon fu kon condemn Easter, yu sabi toch, Easter. Yu follow? Pasen, un kon fu kon condemn Pasen, omdat Pasen a no wan sani san de biblical. Yu sabi toch, a no biblical. Yu follow? Want omeni sma e go ini den kerki, yu sabi toch, du wan lo sani, denki taki ya, ei, Pasen, de opstanding fu Jezus, terwijl next fu den sani skrifi. Yu follow? A orsi Pasen srefi, Passover, de Pesach, you know, in the Hebrew is Pesach, it's already passed. Yu sabi toch, a psa kba. A orsi Pasen fu a Bijbel psa kba. Yu follow? Want Pasen na den zogenaamde wetiman kon nanga den sani, wan lo bunny, wan lo rabbit, wan lo eksi. Yu sabi toch, yu e kleur kleur den eksi, poti ai, poti mofo. Ala den sani na wickedness. Yu follow? Ala den sani dati na wickedness ini a ai fu Yahweh Bahashem Yahushai. Yu follow? Èn dati meki Yahweh Bahashem Yahushai o vernietig twee derde fu a volk fu Israel. Omdat un e waka baka wan lo falsi gado. Yu follow? Waka waka baka wan lo falsi gado. Yu follow? Go, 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 right. Exodus chapter 23, verse 13. Right. And in all things that I have said unto you, be circumspect, and make no mention of the name of other gods. See, and make no mention of other names of gods. Sabi toch? Other gods. Yu follow? Read it again, Babakusha. And in all things that I have said unto you, be circumspect, and make no mention of the name of other gods. Yu si, dus ala den sani san Yahweh Bahashem Yahushai taigi unu, un mus de circumspect, un mus de verwachtig, yu sabi fa, un mus de alert. Yu sabi toch, want a moro hei wan e plei, a wan san un e kari Gado, a no wan man san na all law. Follow? Dus un mus de circumspect. Go ahead. Neither let it be heard out of thy mouth. And in all things that I have said unto you, be circumspect. Go ahead. And make no mention of the name of other gods. Yu si, and make no mention of names of other gods. Yu si, want tide dei un e kari den nen fu wan lo tra falsi gado. Yu si, Yesus, Yesus na wan tra gado. Yeshua, suma na Yeshua? Suma dya sabi Yeshua? Mi no sabi no wan Yeshua. Yu sabi toch, suma e kari Yehovah. Mi no sabi Yesus. Mi sabi Yahawashi. Mi sabi Yahawashi. A tru nen fu a boi fu a moro hei wan. Kan. Si, a man na wan zogenaamde blakaman tu, a no wan wetiman. Yu follow? Si. Èn a Vader taigi unu voorvader taki un no mus worship no wan tra gado. Ma tide dei na wan lo tra gado den e dini. Gi mi Exodus 20 en 3. Yu sabi toch, wan lo falsi gado den e dini. Yu follow? Oh, klaar. Neither let it be heard of thy mouth. Yu si, and neither let it be heard of thy mouth. Ma tide dei, wan lo sma e kari wan lo falsi gado te wan sani psa, ya, mi Yesus mi Gado. Yu sabi tok, kari kari wan lo falsi nen, trawan e kon taki ya, a wan san wi e kari Yesus abi wan lo nen, Gado abi wan lo nen, Yehovah, Yahweh. Yu sabi tok. Terwijl volgens, yu sabi tok, Vader abi wan nen nomo. Leki fa ala sma abi wan nen nomo. Yu sabi tok. Gi mi Exodus 20. Exodus chapter 20, verse 3. Go. Thou shalt have no other gods before me. Yu si, read it again, Bakusha. Thou shalt not have no other gods before me. Yu si, thou shalt have no other gods before me. Ma tide dei sma, tide na Stille Zaterdag tok. Ma musu de ini den kerki now. Yu sabi tok. Ya, wi e prijs Masra, wi e prijs Yesus, taki ya, opstanding, a dede, yu sabi tok. Ala den sani na Rome, ala den sani na wickedness. Yu sabi tok, no, neks fu den sani de biblical. Yu si, ma den zogenaamde Sranan pipel dya ini Sranan na bokto. Den follow en, na den zogenaamde wetiman e pusu wan lo lei gi den, dan den go worship. Yu sabi tok, that's why our people are destroyed for lack of knowledge. Den no abi knowledge. Worship, worship wan lo tra falsi gado. Yu sabi tok. Read it again, ah. Thou shalt not have no other gods before me. Yu si, thou shalt have no other gods before Yahweh Bahashem Yahawashi. Want fosi na wan nen nomo den Israeliten ben kari. Den zogenaamde nengre nanga den ingi. Yahweh wa Yahawashi. Yu sabi tok, den no ben kari Yesus, den no ben kari Yehovah. Den no ben kari Yahweh, den no ben kari Yeshua. Ma den ben kari Yahweh nanga Yahawashi. Yu follow, omdat dati na den tru nen. Yu follow? Wi e kon dini wan lo Pasen, neks fu den sani de ini den scriptures. Yu sabi tok, terwijl a orsi Pasen psa kba. Yu follow? Dati psa kba. Yu si, so yu si taki den sma no wani understand. No, no, fu aksi den. Yu sabi tok, san na Pasen, van waar komt het? Nanga a boni boni Easter sani. Terwijl Easter ben de a wife fu Baal. Yu si, en den Israeliten, den Jakes ben worship Baal tu. Yu sabi tok, ini a ancient thing, den ben worship Baal. Easter is a satanic holiday. It's a satanic holiday. It's paganism. Yu sabi tok, it's a heidense holiday, feestdag. It's a holiday of demons. Yu sabi tok. And I have a scripture. Go ahead. This is Jeremiah chapter 11, verse 10. Go on. They are turned back to the iniquities of their forefathers. You see, they have turned back of the iniquity of their forefathers. Yu follow? Ala den wickedness. Yu sabi tok, san unu forefather ben du, den Israeliten e du en tide dei. En moro erg. Moro erg. Lees opnieuw, ah. Bakusha. Jeremiah 11, verse 10. They are turned back to the iniquities of their forefathers, which refused to hear my words. See, which refused to hear my words. En na dati na san den e du tok. Ya tok. Den no wani arki a wortu fu a moro hei wan. Trouwens na a moro hei wan e taki via unu. Ya. Yu si, den e denki tak' a moro hei wan e taki via pastor ini kerki. Ya. Ma unu e taigi den a tru. Tak' fanwege tranga yesi. Daarom meki den nengre nanga den ingi, den buskondre de ini a staat san den de. Bun lagi, a no e go gi no wan fu den. Yu si, ma den no wani yere tak' na a moro hei wan du en nanga den, èn a moro hei wan abi genade baka èn a wani tyari den kon baka. Yu si? Den no wani sabi tak' ei. Den no wani sabi tak' ei. Na den na a moro hei wan kon koso follow. Yu sabi tok? Ya, yu follow? Dus dati meki ini a ancient ten den people ben worship Baal. Yu sabi tok, Tammuz, wan lo satanic. Yu sabi tok, gods. Yu sabi tok, the gods of sun, the sun god. Yu follow? Zondag. Zondag. Ala sma, sanede meki na sonde special e go a kerki? Unu sabi tak' dati srefi na wan wicked dei. Ya man. Kerki go span, ya. Yu sabi tok. Ala disi dati na wickedness ini a ai fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi tok. They are turned back to the iniquities of their forefathers, which refused to hear my words, and they went after other gods You see, and they went, they went after other gods. You see? Èn a wan fu den bigi gado, a wan fu den bigi gado gi den san den e anbegi nownow de, na a wetiman Yesus. Ya. A wan fu den tu na wiri watra. A wan fu den tu na a boi. Ai so, mi no tete. Sreka mi poti. Sreka mi poti. Ya. Den no wani kon baka na den true power. Daarom meki den dede. Kan. Yu sabi tok. Ma tu sabi tak' Yahweh Bahasham Yahawashi na wan jealous power. Gi mi even tok. Ah, jealous power. Yu sabi tok. Gi mi Judges chapter 2 and start at verse 11 to 13. Yu sabi fa tok, dati ini a ancient thing. Ini a time fu den Judges, yu sabi fa tok, Gideon. Den sma ben worship Baal. Yu follow? Èn Baal na a wife, a Ishtar. Yu sabi tok. Is Easter, yu sabi tok, this Pasen, na a frow fu Baal. Yu follow, the wife of Baal. Yu si, èn den Jake ben worship Baal. Yu si, den heidense gado, den gado fu den Egyptians. Wan lo wickedness, èn tide dei na ala den sani reincarneer kon baka, wi si tak' Jake dya e worship wan lo falsi gado, e dini. Yu sabi tok, e meki kruis, e worship kruis, tra man e weri kruis neki. kruisketi, salaki, kruisketi. Yu sabi toch, na den neki. Plei taki ai, mi, ai, leki fa mi dya, ai, mi e gera dan a spirit. Ai, rommel. Ai, Judges 2. Yu sabi fa toch, chapter 2, vers, start na vers 11 tot 13. Yu sabi toch, omdat den dya wicked, den dini wan lo falsi gado. Yu sabi toch, ma den no sabi san den e dini. Den dini, ma den no sabi san den e dini. Volgens den, te yu teki Yesus, a mus go bun. Terwijl ala den sani skrifi tapu fa taki te yu o bigin dini a moro hei wan, Yahweh Hashem Yahushai, yu mus de ready gi temptation, testen. Yu follow, omdat Jake no lobi den, Jake no lobi testen. Yu sabi toch, Jake lobi te ala sani go den bun, comfortabel. Yu sabi fa toch. San mus go den bun. Yu follow? Got it. The book of Judges, chapter 2, verse 11. Got. And the children of Israel did evil in the sight of the Lord and served Baalim. Yu si, en den e serve Baal. Baalim, yu sabi fa toch. Dati ben de wan satanic god. Yu follow? Baal. Go ahead. And they forsook the Lord, Yahweh power of their fathers. Yu si, en den ben forsake Yahweh power of their fathers, a Gado fu den voorvader, Yahweh. Yu si, want volgens a Bijbel na wan Gado nomo de. Fu ala den zogenaamde gado, Hanuman, Krishna, Vishnu, ala den sani na rommel. Yu sabi toch, ala den sani na rommel. Go ahead. Which brought them out of the land of Egypt. Si? Want na Yahweh Hashem Yahushai ben puru den Israëlieten uit Egypt, out of the house of bondage. Go ahead. And followed other gods. And followed other gods. Yu si, en tide dei we are following other gods. Yu sabi fa, that is wickedness in the eyes of the Heavenly Father, Yahweh Hashem Yahushai. Go ahead. Of the gods of the people that were round about them. Si, of the gods of the people that were round about them. Want tide dei, den Jake, yu sabi fa toch, den go dini Allah. Suma na Allah? Mi no sabi no Allah. Mohammed, ala den sani na rommel. Yu si, ala den sani na den gado fu den heathens, den heidenen. Yu follow? En ala den sma toch dede. And bowed themselves unto them and provoked the Lord to anger. Yu si, and bow themselves to them. Yu si? En tide dei yu abi sma e bow themselves gi other gods. Den meki kruis ini den oso, meki wan sortu popki, dan a popki e de so, trawan e dini todo, wan lo, wan lo rommel den e dini. Maria. Maria. Yu sabi toch? Fa yu kari en? Maria, koningin van de wereld. Rommel. Van de wereld B. Ai, van de wereld. So, ma na wan umasma e rol a world. Ai. Yu si? Ma na Esau e push wickedness. Manengre abi a power. Ya. Go ahead. And they forsook the Lord and served Baal and Ashtoreth. Yu si? Yu follow? Dus den ben na den ancient gado den ben worship, den Baal, Ashtar, en Ashtar ben de a wife fu Baal. Yu sabi fa toch, san ben de Easter. Ai. Sabi toch, go ahead. And the anger of the Lord was hot against Israel. Yu si, and the anger of the Lord Yahweh was hot against Israel. En tide dei Yahweh Hashem Yahushai e ati bron, e ati bron, buru tapu a volk fu Israel. Yu follow? Omdat na wan lo wickedness den e du. En leki fa wi kon dya, yu sabi fa toch, unu leki den prophet san Yahweh Hashem Yahushai rise up. Te wi e kon fu kon verkondigen a wortu, te wi e kon fu kon waarschuw den people. Yu sabi fa toch, gi mi Ezekiel 3:17. Yu sabi fa toch, te wi e kon waarschuw, wi e gi den warning from Yahweh Hashem Yahushai. We give them warning from Yahweh Hashem Yahushai. They don't want to listen. Yu sabi fa toch, den no wani arki, den no wani hurken. Yu sabi fa toch, den no wani arki den wortu fu a moro hei wan. Want unu e taki san wi e denki, unu e kon dya kon taki, ya, yu sabi fa toch, wi e kon taki san wi e denki. No. Wi e kon volgens a Bijbel, volgens den wortu fu a moro hei wan. Yu follow? Volgens a wortu fu a moro hei wan wi e kon knapu dya. Yu follow? En a no nanga unu eigi wani. Nanga wani, nanga krakti, nanga spirit fu Yahweh Hashem Yahushai meki un de dya tapu strati e profesai. E kon waarschuw a volk fu Israel. Zogenaamde nengre nanga den ingi. Yu sabi toch? Ezekiel, Ezekiel chapter 3, verse 17. Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Si, son of man, yu sabi toch? Yahweh Hashem Yahushai has made us, yu sabi fa toch, watchman unto the house of Israel. Yu follow? En unu na den watchman, unu e watch gi a volk fu Israel fu san e kon. Yu follow? Wi e waarschuw den fa taki, hey, World War III is at hand. Yu sabi fa toch, is right here. Yu sabi toch, want Russia nanga North Korea nanga Iran, Iraq, yu sabi fa toch, e bow to go to war. Yu sabi fa toch, den man wani bom Amerika, USA. Yu sabi toch, en volgens de scripture, ya toch, trade war. En volgens de scriptures, a moro hei wan o vernietig Amerika uiterst. Volg toch? Read again, Abakusha. Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Si, unu na den true watchmen. The prophets of Yahweh Bahasham Yahawashi. Go ahead. Therefore, hear the word at my mouth. Si, hear the word at my mouth. And disi na den wortu fu a moro hei wan. Go ahead. And give them warning from me. Si, and give them warning from me. And that is what we're doing. Yu sabi toch, dati na san unu e du, wi e gi den warskow fu gi a moro hei wan. Yu sabi toch? Taigi den taki a moro hei wan no e plei. Yu sabi toch, omen sma e denki taki ya, Gado na soso lobi, soso lobi. Terwijl a moro hei wan skrifi Exodus 15 en 3. Yu sabi toch taki a moro hei wan Yahweh is a man of war. Kan. Sabi toch? Kan. A no skrifi dape a man of all loving. Sidon, sidon, piri tipi, no. A man of war. Yu sabi toch? Ya toch? Go ahead. Back to Judges, chapter 2, verse 14. And the anger of the Lord was hot against Israel, and he delivered them into the hands of spoilers that spoiled them, and he sold them into the hands of the enemies round about, so that they could not any longer stand before their enemies. Yu si? Èn dati meki tide dei un de ini slavernij, omdat un e dini falsi gado, un no ben o arki den moro, un no ben o arki den wortu fu a moro hei wan. Yu e follow? Sma e denki taki ya, yu ben breki misrefi. Yu sabi toch? Dati srefi na wan sani fu worship, want yu e worship yusrefi. Want efu yu kon nanga denki fan taki ya, mi e breki misrefi, dan na yusrefi yu e worship. Yu e follow? Ala den sani na wickedness, and the Most High is a jealous power. He's a consuming fire. Yu sabi toch? Yahweh Bahasham Yahawashi no e plei. Yu sabi toch, ya. This is Exodus chapter 20, verse 5. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. Si, thou shalt not bow thyself to them, nor serve them. Ma tide na di yu e si taki a nation fu Israel, den nengre nanga den ingi, den buskondre, na tra sani den e anbegi, den no sabi den tru Gado. Kan. Si, den no sabi den tru, na den e bow down gi tra sani. Den e go ini a kerki, dan den e bow down gi a kruis, nanga weti Yesus. Ee, pastor, yu e taigi mi a tu, a yali ya mi o meke moni, a yali ya o go gi mi. Ma neks, neks, neks no e gebeur. Pe un bow down gi Yahweh Bahasham Yahawashi. Wi dini tra gado, daarom meki den de ini voor u. Ya, èn dati na judgment. Kan. Sabi omeni man o go tamara na kerki, Pasen, go nyan wan lo kuku eksi. Pe a skrifi ini a Bijbel taki yu mus kuku wan eksi, dan yu mus kleur en, dan yu mus nyan en? Pe, gi mi a scripture. Suma taigi yu taki konkoni e legi eksi? Gi mi a scripture. Pe a de? Si, ala den sani na wickedness, na meki wi e dede. This is Exodus chapter 20, verse 5. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. Nor serve them. For I, the Lord Yahweh Bahasham Yahawashi, thy power, am a jealous power. Follow? Yahweh Bahasham Yahawashi na a man e dyarusu. Omdat a volk fu Israel na één volk, na één vrouw. We are joined together with Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi toch? Vader e dyarusu te a moment san Vader e si taki wi e bow down gi wan lo pori. Den nengre nanga den ingi, den Israëlieten, want unu na Vader gekozen volk. Yu sabi toch? Bow down, worship wan lo rommel. Wi e worship, ma un no sabi san wi e worship. Gi mi John 4 and 22. Yu sabi toch? Wi e worship, ma un no sabi san wi e worship. Ma unu, yu sabi toch, den tru dinaren fu Yahweh Bahasham Yahawashi, the servants, the prophets, we know what we worship. Yu sabi toch? Unu sabi san wi e anbegi. Unu no e anbegi Allah. Unu no e anbegi Vishnu. Unu no e anbegi Hanuman. Unu no e anbegi Krishna. Wi e dini a moro hei wan. Only true God. Yahweh Bahasham Yahawashi. Dati na den tru nen. A no wan enkri Yesus of God of Allah of Buddha. Yu e follow? Go ahead. John chapter 4, verse 22. Ye worship, ye know not what. Si? Ye worship, ye know not what. Wi e anbegi, ma un no sabi san wi e anbegi. Tra man e nyan Yesus anga den wan ati. No sabi srefi taki a wan san den kari Yesus, en tru nen na Yahawashi. Èn a man na wan zogenaamde blakaskin nengreman. Kan. Èn a man no e plei. Den denki taki Yesus, yu sabi toch, na wan all loving, yu sabi fa toch, moi fesi. Te a man e kon, a man e kon fu kon kiri. A leki a stupid nigga san a man kon taki dya, no, a man no e kon fu kon kiri. Pero ala den scripture e sori libilibi. Vooral in Isaiah of Jeremiah 16, no? Of 32, 62 of 63, no? Pe a skrifi taki fa, who is there in Edom, no? With dyed garments from Bozrah. Ya toch. Dyed garments, dati wani taki brudu spat tapu a man garment. Dan san dati wani taki? San brudu wani taki? Mankeri, kiri, brudu spat, verdwaald a mowku, a man e kon fu kon lafu. Ma e kon fu kon kiri, slakti. Prepare slaughtering, yu sabi toch. Yu don go a kerki, ma tamara na olo, fa Yesus. Wai den anu, yu sabi toch, wai den anu. Pasen un nyan den eksi pe, Pasen e komoto fu wan wicked pagan gado. Kan. See? This is Jeremiah chapter 10, verse 2. Thus said the Lord Yahweh Bahasham Yahushai, learn not the way of the heathen. See, thus said the word of Yahweh Bahasham Yahushai. Thus said Yahweh Bahasham Yahushai. Arki san Father taki, a moro hei wan, den Israeliten, den zogenaamde nengre, nanga den ingi. Learn not the way of the heathen. Kan. Un no leri a fasi fu den heidenen. En den heidenen na ala volk buiten den Israeliten. Buiten a volk fu Israel. Den zogenaamde nengre nanga den ingi. Met name den Sneisi, Buddha, want na Buddha den e dini. Met name den Kuli, want na Vishnu, Krishna nanga den rommel dati den e dini. Yu sabi toch? Nanga den Yapanesi, Allah, rommel. Yu e follow? Learn not the way of the heathen. Ala den sani na the way of the heathens. Den heidenen. Yu e follow? En tide dei yu abi wan lo G san e learn the way of the heathen. Strak. Strak den e learn the way of the heathen. You see, they're wise to do evil. Go ahead. Jeremiah 10, verse 2. Thus said the Lord Yahweh Bahasham Yahushai, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven. You see? Be not dismayed. You see, un no moro na den signs fu heaven, na den tekenen san un o si na loktu ini a hemel. You see, a solar eclipse. Yu sabi toch? Dit en dergelijke. Yu sabi toch? Un no moro, un no mus skreki te un e si den signs. Yu sabi toch? Enzovoort. Un no mus skreki. Yu e follow, want the heathens, they are dismayed at them. The heathens, den heidenen no sabi san na den signs dati. Den no sabi san den signs wani taki. Yu sabi toch, taki solanga wan sign de kon ini a hemel, of Yahweh Bahasham Yahushai sori wan sign ini a heaven. Yu sabi toch, wan teken, sori wan teken ini hemel. Taki na wan bunbun sani o psa. Leki a solar eclipse, dati ben de wan sign fu sori taki, ei, mama sani o psa. A 2018, the year of prophecy. Yu sabi toch, na mama sani o psa. Yu sabi toch. Lord willing, ini a yari dya all hell break loose. Yu sabi toch, omdat unu weri kba. Weri kba fu nyan a pina dya. Ma Jake dya no, Jake no weri. Yu sabi toch. Den lobi a libi, a dati meki ala sma san lobi a libi o dede. Ya toch, a man taki, ei, no, we begi. Den so yu si taki a man no wani. A man lobi life. A man taki un begi fu a go bun. Ya toch, un begi fu a go bun. Rommel. O dede na flippen. Go ahead. Deuteronomy chapter 6, verse 14. Ye shall not go after other gods of the gods of the people which are around about you. Si? San pasa? Un no follow den gods fu den tra volk srefsrefi. Want unu kon taigi un fa taki, ei, suma na a true God, Yahweh. En nen na Yahweh. En boi nen na Yahweh Shai. Follow? Unu e sori fa father mentaliteit de. Taki father a no wan power san na all love. Omeni sma de nanga denki, omeni sma e waka nanga denki dati, ya, father na so lobi. So so lobi, so so lobi. Sabi toch. Terwijl a e sori letterlijk taki the Lord is a man of war. Father e kiri, father e gi libi, father e gi mankeri, en father e genees yu. Yu sabi toch. Yu sabi taki Yahweh Bahasham Yahushai no e plei. Leki tide na Stille Zaterdag. Pe a skrifi taki Yahweh Stille Zaterdag? Pe a skrifi? Stille Zaterdag. Rommel. Ma den sani na wickedness. Kan. Gewoon den sma e go nanga wan lo sani gewoon. Stille Zaterdag. Stille Zaterdag, Palmzondag. Rommel. Stille Zaterdag. Pe a sani dati e komoto? Ala den sani dati na soleri fu a wetiman. San a man teach in slavernij. En den teaching dati panya tapu a heri grontapu tide na a dei, na a sem leri dati den man e leri ini den kerki ini Pontbuiten, Volle Evangelie, Jehovah's Getuigen, Jehovah's Getuigen nanga Volle Evangelie e strei, taki mi abi moro sma. Ya, disi e taki yu e go na hel, dati e taki hel no de nanga wan lo sortu. Den man no abi a tru. Kan. A tru, na soso den man of the Lord abi a tru. Èn unu na den true man of the Lord. Want un abi a 100% true, whether you believe it or not. Kan. A moro hei wan abi en chosen people. Èn a moro hei wan taigi en chosen people taki, ei, den wet disi na so yu mus du, yu no man volg tra gado. Èn na dati tapu a onderwerp dati a brada fu mi de. Taki den tra gado san un no mus anbegi na den zogenaamde feest, wicked feestdei, leki Pasen, Kerst, Halloween. Yu si, na a nation fu Israel un e taki. Ya, a pikin gedeelte nomo o teki, dati un sabi. Pikin sei o perish, o destroy. Yu si, dus gi den a de leki wan waarschuwing. Yu si? This is Jeremiah chapter 16, verse 13. Therefore will I cast you out of this land into a land that ye know not. Yu si? Therefore I will cast you out of this land, a land fu Israel, want dati na unu inheritance, unu erfenis. Israel, dati na unu erfenis, dati na unu kondre. A no Sranan. Ma vanwege disobedience, yu sabi fa toch, tranga yesi. Ma tide den yesi fa gi tranga yesi. Den rebellious, yu sabi toch, meki Father puru fu Israel. Dan man panya unu, yu sabi fa toch, scatter unu tapu a heri grontapu. Throughout the four corners of the earth. Yu sabi fa toch. Mindri den heathens. Kondre san unu no sabi. San unu forefathers no ben sabi. Un e dini gado srefi san unu forefathers no ben sabi. No ben sabi, ai. Want den unu forefather na den man ben sabi Yahuwah Hashem Yahushai direct. Ya toch. Si? Den man ben sabi en. Si? Man no ben dini no wan Yesus. Un ben kari na den tru nen. Ini a Hebrew tongue. Lashawan Kodash. Yahweh. Wa Yahawashi. Kan. Jeremiah chapter 16, verse 13. Therefore will I cast you out of this land into a